Ɛ liak tekɛ Kuoth ca kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu. Malɛ nɛ Kuɔth tin gɔw. Ɛ liak tekɛ Kuoth. Ɛ la kɔn ɛ käm tik kɛnɛ pual pua̱ny. Ɛn Nyumuɔr wut ni Nyɔdul Gatdet. Ci Kuoth a rialikä. Ce̱tkɛ min Kuoth a lät kɛ gua̱a̱th in nhɔkɛ. Ɛn ɣöö banɛ lesson dan banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Kä go̱o̱r yɛ Kuɔth ɣöö bɛ kɔn ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ. A Kuoth Nhial a poth yɛ, yɛ li̱eŋ diaal. Tin ci Kuoth a rialikä ɣöö banɛ nɛmɛ nyuak kɛɛl. Ci yɛn diaal nɛr kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu Kritho. A walɛ banɛ wä kä lesson dan ti kɔn kä lesson in bärɔwdiɛn. Kuɛ la Tuesday in kɔn a nyuak kɛɛl. Ɛnɔnɔ. A kan wä kiɛ ken kɔn ni tok. Banɛ riet palɛ mi tɔt banɛ jɛ kan banɛ jɛ la. So banɛ cu wä rɛy lesson kä dan. Ti kɔn kä Tuesday. Ɛnɔnɔ kä ŋi̱i̱c ɛn bärɔwdiɛn. Ɛnɔnɔ kiɛ ti kɔn kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ thok Nuɛri kuɛ la Tuesday kɛ thok Liŋli̱thni. Ɛn ɛ liak a tekɛ Kuoth. Ɛ riet palɛ lar. Ci loc kɔ tɛth Gua̱di̱n Kuoth in käm kɔ tik kɛnɛ pual pua̱ny. Kuäär ni Yecu thilɛ raan ŋäc rɛy cärikɛ rɛy kä tin diaal tin dee lat kɛ ŋäcdɛ. Kɛ ŋäc kɔ thilɛ mi tekɛ kɔ Gua̱di̱n. Ɛn ji̱n Yecu kä ruaadɛ. Ber kɛ Gua̱di̱n kɛ bi kɔ ben ŋi̱eec ɛn tämɛ. Kuäär ni Yecu cual kɛ kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu min di̱i̱t kɛ yiëëdu min gɔaa la kɔa luäk. Gua̱di̱n kɛ thilɛ kɛ lip ti gɔw kä thilɛ kɛ cär ti gɔw ti dee nɛ riet ti dee nɛ kɛ kuɛn kɛ. Kä dee kɛn tekɛ cɔp luaac duni mi ci ben lar ɔ banɛ lat kä ruaadu. Gua̱di̱n ti ti kɛ nyin ko lɛn mɛ nhɔk mɔ ŋi̱i̱ni kɛ kɛ thuɔk. Cɛ ji̱ cɔl ko bɛ bä ruac ɛn tämɛ. Gua̱di̱n kɛ kɔ la rɔɔdu Kuoth. Ko ci nini ti nin tin jak ɛ liak a tekɛ ji̱. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen. Dee kɔn lar a liak tekɛ Kuoth ɛ nyɔk. Kuoth in käm kɔn tik. Ŋänɛ mal a nyɛl ɛ Kuoth. Kiɛ yɛ Kuɔth go̱r ɔ ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱rɛ. Lesson ɛmɛ lesson mi gɔaa ni kä tuk ɛdɛ. Ɛmɛni ni ti ti kɔn kɛ cop ti. Ɛ ɣöö nhök Kuɔth kɛnɛ lukdɛ mɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä Tuesday ci wä ca kɔn lat ɣöö Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ruac mi bumbum kä ruac mi duŋ gɔaa. Ci cop lɔcdan ɣöö kuäär in pal kɔnɛ ciɛ Kuoth mi la rɔɔdɛ gɛr. Ɛ cäŋ ni mɛn ti kɔn rɛy maarä. Dɛ mi kɔn wä nhiam kä wä kɔn jɔk ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi cuŋɛ. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ larɛ. A walɛ ŋi̱eec kɛ kɔn a nyɔk. A yiëë Kuɔth a ɣöö ŋäth ɛn ɣöö ŋäc Kuoth mɛ lätdɛ. Ce̱tkɛ mëë ca kɔn ŋi̱eec cäŋɛ dan a ɣöö ci Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr amäni a kɛnɛ ni kä Sabbath afternoon, a bä kä Sunday, a wä ni kä Monday, a wä ni kä Tuesday, amäni Wednesday, amäni Thursday, ɛnɔ a wä ni kä Friday. So ŋi̱i̱c Kuoth kɔn kɛ dup diaal ti dee kɔn duɔ̱ɔ̱p in tekɛ Kuoth dee kɔn a ŋa̱c ji̱ ɛŋa. Ɛnɔnɔ. Kä cäŋ kä rɛw, kä cäŋ kä diɔ̱k kɛ thok Nuääri, kuɛ la Tuesday kɛ thok Liŋli̱thni. Ŋäth ɛ ɣöö ŋäc Kuoth mɛ lätdɛ. Ala mɛ la tɛk in banɛ naŋ kä banɛ tit. Tëë kä Isaiah 55 verse 8 a wä kä 9. Tëë kä Isaiah 55 verse 8 a wä kä 9. Ɛ jɛn in banɛ tit kä banɛ rɔm. Bä kuën kɔn. 8 a wä kä 9. Cu Kuoth Nhial ruac ɛn ɣöö ci cärkä ce̱tkɛ cärkun, kä ci dupkä ce̱tkɛ dupkun. Cä ni kɛ mɔ te ni pua̱a̱r nhial ɔ kɛnɛ piny. Ɛ jɛn nan in nan kɛ dupkä kɛ dupkun. Kä ɛ jɛn nan in nan kɛ cärkä kɛ cärkun. Amen. Ɛ riet mi bumbum. Canɛ jɛ nɛn ɛ te riet in ci Kuoth ɛ lar ko ala riet ɛmɛ lar ɛ Kuoth. Lätdɛ ni jɛ ja̱ŋdɛ ni Isaiah. Cɛ larɛ ɛ ɣöö ci cärkä ci kɛn cɛt kɛ cärkun kä ci dupkä ci kɛn cɛt kɛ dupkun. I̱ wa nan ɛ nan kɛ cär Kuɔth kɛnɛ dupkɛ i̱ wa cär ni mɛ ti nhial ɔ kɛnɛ piny ko ala nhial kɛnɛ piny. Romdiɛn. Yeah, dee bumɛ. Kä dɔŋ ɛn ni mi lätdɛ ni Kuɔth. Ci raan dee mɛ ca dee kɛ rom kɛ nan ɛ nan kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ kä mi canɛ jɛ ku ŋa̱c jɛ ko cär kɔn kɛnɛ cär Kuɔth ci kɛn thiɛk. Ca kɔn kulɛ jiök ŋa̱thɛ jɛ ɣöö ŋäc Kuɔth mɛ lätdɛ rɛy ŋuani diɛ ko ci cär kɔn ci kɛn dee mɛ ca̱a̱t kɛ cär Kuɔth. Rɛy ruac Kuɔth guamɛ ca mi gɔaa ca lat. Cär Kuɔth nan kɛ lɔŋ kɛ cär kɔn. Ci kɔn kɛ dee mät ca̱a̱t. Ɛn buɔ̱m cär i̱ Kuɔth ala lɛŋ. Ci kɔn a dee la mec ca̱a̱t rɛy cär i̱ kɔn ɛn buɔ̱m cär i̱ Kuɔth ala lɛŋ ala ɣöö mi dee kɔn a guic. Mi canɛ nɛmɛ guic. Ɛŋu dee nɛ carɔ i̱ banɛ tekɛ gua̱a̱th mi dee nɛ luɔ̱ɔ̱ni Kuɔth ŋa̱c kɛ kui̱c kä tin lätdɛ kiɛ tin cɛ lät. Rɛy gua̱th ti gööl. Ɛŋu mi dee kɔn la car? Ɛn ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc kɛ kui̱c kä tin lät Kuɔth kɛ kɛnɛ tin cɛ lät rɛy gua̱th tin gööl. Duɔ̱ɔ̱p kɛl min dee nɛ rik jiääk kɛ guic kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ mi ŋäc kɔn ɣöö kui̱ ŋäcdan. Mi cupä lɔcdan ɛn ɣöö ŋäcdan kui̱ ɛ. Cual kɛ ŋa̱th ɛn ɣöö ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Ala ɣöö dee cop lɔcdan ni Kuoth ŋäcɛ mi lätdɛ kɛ ɣöö ala cär kɔn. Thilɛ mi rom kɛ kɛnɛ cär Kuɔth. Nankɛ kä ci kɔn kɛ dee lɛ mec nööŋ ɛ dee kɔn a lɛŋ ci ɛ dee kɔn a cɛɛt ɛ mɛth. I̱ dɔ̱ŋ Kuoth i̱ dee nɛmɛ car. Ɛnɔnɔ kä ŋa̱th ɛ ɣöö ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Ɛ ɣöö mi ŋääthi jɛ ɛn ɣöö Kuoth tëëkɛ luɔt mi gɔaa mi lätdɛ kɛ jɛ. Ala ŋa̱th kä ruaadɛ ɛ ɣöö mi ŋäci jɛ ɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ luɔt mi gɔaa. Ɛn mɛ tuɔɔkɔ ɛ mi gɔaa kiɛ mi jiääk ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Ŋääthi jɛ. Cäŋ mi ci ben kä gua̱n jiäkni ŋäc Kuoth ɛ. Kä ŋäcɛ ɣöö kä ŋäthɛ ɛn ɣöö tëëkɛ luɔt mi gɔaa mi lätdɛ jɛ. Ɛn Kuɔth duŋdɛ ɣöö kɛ kui̱ ŋäc kɛ kui̱ kɛ kuɛ a ŋäcädan duŋdɛ ɣöö kɛ kuɛ a ŋäcädan. Ci kɔrɔ bi la̱th rɛy gua̱th mi dënɛ ni ŋäc luɔ̱ɔ̱ni tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ŋäcdan kui̱ ci riet Kuɔth kɔn jiök ci kɔrɔ dee mec la̱th rɛy gua̱th mi dee nɛ ŋäc ni luɔ̱ɔ̱ni ti̱ti̱. Kɛ ɣöö cär kɔn kɛnɛ cär Kuɔth ci kɛn dee mec tekɛ rom. Kä ŋa̱th ɛn ɣöö ŋäc Kuɔth mi lätdɛ. Kuoth ŋäcɛ mi lätdɛ kɛ thuɔ̱k. Ala min go̱o̱r kɛ kä ruaadɛ kä kɔn ɛ ɣöö canɛ tekɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ lät Kuoth ɛmɔ ŋäcɛ luɔtdɛ. Kɛ ɣöö la kɔn kɛ kɔn nɛy ti thil mi tekɛ kɔn. Diw luäŋ ɛ raan ɛ ɣöö derɛ luɔ̱n Kuɔth diaal. A jɛn in diw raan ɛ ɣöö derɛ luɔ̱n Kuɔth diaal. Kɛ kui̱c jiääkɛ min te rɛy ɣɔaa ɛmɛ ŋa̱c ɛ jɛn ni go̱o̱r raan ɛ kä tekɛ diw. A ɣöö caarɛ jɛ ɣöö rɛy kä ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn ti. A rɛy ɣɔaa mɛ ku jiääkiɛn kiɛ ku gɔykiɛn caarɛ jɛ dɛrɛ kä ŋa̱c. Kä kɛ ɣöö ci raan kɛ ɣöö raan cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ nɛn. Cɛ nɛn ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö duŋ mi cupä lɔcdɛ ɣöö cärkɛ kɛnɛ cär Kuɔth thilɛ mi dee kɛ mec rom. Dee cop cop lɔcdɛ puc ɣöö rɛy ŋɔaani diaal ti thilɛ mi dee raan ɛ ŋa̱c. Kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ci raan ti diaal ti lot Kuoth kɛ dee ŋa̱c. Cɛ lot ni ɣöö thilɛ Kuoth luɔt mi gɔaa. I̱ wa kɛ thuɔ̱k mi cäŋ ci raan luɔ̱ɔ̱n ni ŋuani diaal ti lät Kuoth kɛ cäŋ ci raan kɛ dee mɛt ŋa̱c. Cɛ lot ni ɣöö thilɛ Kuoth luɔt mi gɔaa. Ala gua̱a̱th ëë cak bi raan. Thilɛ raan thi̱n. Carɛ ni jɛn. Kɛ naŋ diɔ̱k Kuoth in Gua̱n, Kuoth in Gat kɛnɛ Kuoth in Yiëë. Ci kɛnɛ car i̱ kɛn i̱ bikɛ raan i̱ bikɛnɛ cak. Thilɛ mi ŋäc raan thi̱n. Mɛni gua̱a̱th ëë ca raan ca jɛ cak. Ɛ ɣöö bi raan bɛ tekɛ kɛ gua̱a̱th mi gɔaa mi bɛ nyuuth thi̱n mi tekɛ maan. Rɛy kakä Eden thilɛ mi ŋäc raan thi̱n. Nööŋ kɛ ni jɛ jɛ. Cäŋ ɛ ci raan dueer kɛ ɣöö Kuoth ŋäc jɛ jɛ ni mɛ cak raan ni bi raan ni bɛ dueer. Cɛ ca piɛl lat kɛ ɣöö bi raan bɛ teti bɛ kɛn a bɛ wä cäŋ kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ mi ŋäc raan thi̱n. Mɛni cäŋ ëë cɛ raan diöök jiath ɛmɔ cu guäär. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɣöö ba jiath ba jɛ cam, ŋäcɛ cam in bɛ kɛn raan. A walɛ kɛ kɔn ëë ti ca kɛn. Jɔɔc ɛn cär Kuɔth. Thilɛ mi dee kɔn a ŋa̱c thi̱n kä thilɛ mi dee kɔn a mec ca̱a̱t. Mi dee kɔn a guic ciɛ dee rɔɔd a lot kɛ ta̱a̱dan. Kɛ ɣöö ni ɛn gua̱a̱th ëë ca kɛ raan thi̱n thilɛ mi ŋäc raan thi̱n. Ala cär kɔn kɛnɛ cär Kuɔth. A cup lɔcdan ɣöö canɛ ŋäth ni jɛ ɣöö Kuoth rɛy ŋuani diaal a ti. Ni mëë cakɛ raan ni rɛy kakä Eden. Amäni tëë diaal i̱ ci tuɔɔk ŋäcɛ mɛn lätdɛ. Amäni cäŋ ɛn banɛ wä ro̱o̱ nhial a banɛ wä cäŋ kɛɛl kɛ jɛ ŋäc Kuoth mɛn lätdɛ. Amäni mɛ ti kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Rɛy min ci gua̱n jiäkni cɛ jɔɔc. Gua̱a̱th in ti gɔy thi̱n kɛnɛ jiäk thi̱n. A cup lɔcdu ɣöö ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Rɛy ŋuani diaal thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee raan ɛ ŋa̱c rɛy cär i̱ Kuɔth. Tëë riet mi gɔaa mi ca lar kä di̱t. Banɛ jɛ kuɛn kä di̱t 73. Ɛnɔnɔ go̱o̱r ɣöö bä naŋ ni bäth ni da̱ŋ ŋuan. Kɛn go̱o̱r tɔ bä naŋ thi̱n. Ɛnɔnɔ kä di̱t cio̱kä 68. Ba ka̱n kä bäth 2. A wä kä bäth 5 mi luäŋ raan a bä dee raan a kuɛn kɛɛliw mi ci tekɛ gua̱a̱th mi lɔr kɛ ji̱. Rip kɛ kɔn kɛ kuɛn thi̱n. Kɛ kui̱ cäri a ɣöö raan la jaak guic ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ tëëkɛ mi derɛ guic ɛ mɛth kä kui̱ cäri Kuɔth kä thil mi rom, thilɛ mi rom ca̱r Kuɔth kɛnɛ ca̱r raan yɛŋɛ mi duŋ ti̱i̱t. Kä duŋdɛ ɣöö ɛn cua ŋa̱thdä, ci ŋa̱thdä gul thil. Ɛn ci ŋa̱thdä gul thil. Ci ŋa̱thdä gul cak thuɔ̱k. Cä tekɛ tiɛɛl kɛ ji̱ liakä. Mëë cä nɛy ti ji̱ nyuɔ̱ɔ̱ni nɛn a gɔw ŋuakiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ rik, thilɛ kɛ riɛŋ mi bɛc. Puɔl pua̱nykiɛn kä puɔthkɛ. Kä puɔthkɛ kɛ. Thilɛ kɛ riɛk cänikɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Kä thilɛ kɛ mi bɛc cänikɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ruac mi ca lar kä di̱t. Ruac David. Ci raan di̱t ket. Di̱t riɛk kä ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ jiäkni mɛn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jɛ nɛn. Ɛn David. Ɣöö cɛ ŋa̱thdɛ cɛ gul jiɛɛn. Kä cɛ gul thuɔ̱k. Cɛ tekɛ tiɛɛl kɛ ji̱ liakä. Kä ji̱ nyuɔɔni cɛ kɛ nɛn ala ɣöö gɔw ni nyinkiɛn. Ruacɛ mɛ thilɛ kɔn thi̱n ɛ tämɛ. Kɔn ni ti la Christian a walɛ. Cɛ gek guic kä cɛ nɛy. Cɛ nɛy ti ji̱ nyuɔɔni cɛ kɛ guic gɔw ŋuakiɛn. Kiɛ ŋuak diaal. Cɛ kɛ guic cä dee mi. Cɛ kɛ guic ala ŋuak diaal gɔw kä kɛ. Ala ɣöö cɛ tekɛ mi cɛ car. Ala ɣöö cɛ ga̱a̱c. Ca ga̱a̱c ɣöö mi dee rɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee Kuoth. Mi dee Kuoth ŋa̱thdɛ jakä tëëkɛ mi lätdɛ. Amäni mi. Amäni mi ɛ jɛn ɣöö cɛ wä rɛy gua̱th palä guic. Ala ɣöö rɛy ŋɔaani diaal. Mëë cɛ ŋa̱c ci ŋa̱thdɛ ci jiɛɛn jɛn. Kɛ ɣöö guic jɛ nɛy diaal. Tin ji̱ nyuɔ̱ɔ̱nɛ kɛ ji̱ liakä kɛ la̱a̱t jiäkni gɔwni nyinkiɛn. Ram mi jiäk rɔ pal Kuɔth jiäk rɔ lɔ teni jɛ rɛy rikä. I̱ wa cuɛ ŋa̱thdɛ cuɛ jɛ guic. Kä cuɛ ta̱a̱ paladɛ cuɛ nyɔ̱ŋni kɛ guic. Mi lotni ŋäc kä ɣöö nyuthɛ kɔn ɣöö di̱n tɛ. Mi lotni ŋäcdɛ ɛn ɣöö tëëkɛ luk cuŋä mi bi mi ba cuŋ kɛnɛ luɔ̱ɔ̱k nööŋ kɛ gua̱diɛn. Mëë cɛ ben guic cɛ wä cop lɔcdɛ. Ɛn ɣöö tëëni kɛ gua̱a̱th mi bi Kuoth ɛ luuk cuŋä bɛ cuŋ kɛnɛ luɔ̱ɔ̱k nööŋ kɛ gua̱diɛn. A thilɛ mi bi te kɛ diɔ̱k. Kɛ thuɔ̱k mi lat kɛ kɔn alɔŋ rɛy ri̱t nɛmɛ. A ɣöö ci cär Kuɔth ci kɛn cɛɛt kɛ cär kɔn. Kä min go̱o̱r kɛ banɛ naŋ rɛy ŋuani diaal tin tuɔɔk. Ŋa̱n jɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ mi lätdɛ. Ɛ mi gɔaa ci tuɔɔkɔ, ɛ mi jiäk ci tuɔɔkɔ, ɛ tëkɛ ti kɔn thi̱nɛ. Ɛn ni mi lät rɔɔdɛ mɔ. Ce̱tkɛ mëë cak kɛ ji̱ kiɛ mëë cak Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi cia math thi̱n. Lätdɛ jɛ ɛ jɛn ɛ lar jɛn. A kɔn ci mëë lɛŋni kä dee kɔn a guic tëkɛ mi dee cär kɔn kiɛ dee raan a guic ɛ määth. I̱ ciɛ dee car Kuɔth dee guic ciɛ dee thiee kɛ jɛ. Kiɛ dee wä ɣɔn jɛ dee ŋa̱c cɛ bi mac tuɔɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ a Kuoth ala Kuoth nhöökä, ala Kuoth kɔc lɔaac. Ɛn ci kɔn tim kä luäk kɔn. Kɛ ɣöö dee kɔn ŋi̱eec kɛ ti̱ti̱ a cop lɔcdan ɣöö rɛy ŋuani diaal. Ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Ci tuɔɔk ni mi jiääk bia lar ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Nɛn ni ram mi thilɛ Kuoth mi tekɛ jɛ kä gɔw nyinkɛ ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ ri̱t. Bi gua̱a̱th ben bä kɛ ɣöö bi Kuoth in luuk cuŋä mi la läth ŋuak gua̱a̱thdiɛn bɛ ben kɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛ liak a tekɛ Kuoth, Kuoth in ŋi̱i̱c kɔn. Tëëkɛ thiec mi ca thiec gua̱a̱mɛnɛ. Kä dee ŋäc ji̱ Adventist kɛ kui̱ luɔ̱k kɛnɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th palɛ rikɛ jiäkä jäk a jɔc i̱di? Ɛ thiec mi ca thiec. Kä dee ŋäc ji̱ Adventist kɛ kui̱ luɔ̱k kɛnɛ ŋi̱i̱c kɛ gua̱a̱th pali rikɛ jiäkä jäk a jɔc i̱di? Kä derɛ ji̱ luäk ɛn ɣöö bi ŋäc, ɛn ɣöö bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ ni min ti kɔn kɛ thiecni ti ŋuan ɛn tämɛ. Bɛ te nikɛ bɛ te liaŋ kɛɛliw kɛnɛ luk mi nyuuth naath, mi nyuuth naath kä guudɛ. I̱ wa bɛ tekɛ liaŋ mi bi tuɔɔk mi bi kɔn nyuɔth ɣöö bi guun ŋuani diaal bikɛ tuɔɔk. Ce̱tkɛ min ca nyuɔth kɔn ɣöö nhök Kuɔth i̱ kɛnɛ lukdɛ min cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱ jäl kɛ kɛɛl i̱ thilɛ mi dee kɛ mɛ i̱ da̱a̱k i̱ ca̱ŋ kɛɛl. I̱ wanɛ ma bi cop lɔcdan kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ thiec mi ca thiec ni kɔn kä dee ni rɔɔdan thiec kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ liak a tekɛ Kuoth Nhial. A ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ŋäc Kuoth min ŋäc, ŋäc Kuoth mi lätdɛ a cop lɔcdan rɛy ŋuani diaal. Ka ro̱ŋ a puc ɣöö cär kɔn kɛnɛ cär Kuɔth. I̱ wa nankɛ cɛ ni kɛ mɛ ti nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö thɛmɛ bikɛ mec rom. Nhial kɛnɛ piny. Thilɛ mi bikɛ rom. A rɛy tëëkɛ mi ti kɔn thi̱n ɛ tɛ thilɛ mi rom nhial kɛnɛ piny nankɛ. I̱ wa jɛ nan ɛ nan kɛ dup Kuɔth kɛ dup kɔn amäni cärkɛ. Ɛ liak a tekɛ Kuoth ɛn ŋi̱i̱c kɔn ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. A Kuoth Nhial a kɔn wee luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ kɔn ŋi̱i̱c jɛ thilɛ raan lua̱ŋ mi derɛ kɛ nööŋ ɛ göa kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ti kɔn kɛ yiëë Kuɔth mi la kɔn ɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee wä lɔcdan kɛ jɛ. Amäni nɛy tin ŋi̱i̱c thilɛ mi luäŋ kɛnɛ kɛ ŋi̱i̱cni kɛ pɛl cärikiɛn. Ɛn ni Kuäär ni Yecu ŋi̱i̱c kɔn ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. Kɛ liɛŋ in ci liɛŋ kɛ kɔn a Kuäär malä a puɔth kɔn. Ka lapɛ ciaaŋdan. A Kuoth Nhial a poth kɔn. Mi nhɔk kuäärɛ banɛ lɛ jek kɛ cäŋ mi kɛ nhök Kua̱r ni Yecu. Bä riet palɛ bä la kɛ guk rieni kä Sabbath school kä Tuesday. A Kuoth Nhial a poth kɔn. Ci loc kɔ tɛth Baba ɛ liak tekɛ ji̱. Gua̱di̱n kɛ thuɔ̱k. Ŋi̱i̱ci kɔ kä go̱o̱r ɔ bi rɔ̱ŋ rɛyda. Ci loc kɔ tɛth kɛ ɣöö nyuth kɛ ɣöö rɛy ŋɔaani diaal ŋi̱ci mi lätdi. Kä cärku cikɛ nɛ mɛ pa̱a̱r kä cärkɔ. Kɛ thuɔ̱k kɛ kɔn ji̱ duerä. Kä kɛ thuɔ̱k thilɛ bi tekɛ kɔ. Duundɛ ŋot kɛ mi jälɛ kɛɛl kɔ mi nyuth kɔ ti̱ti̱ ɛn in gɔɔy kɔc ɛ lɔaacdu. Kɛ kui̱c ɛmɔ Gua̱di̱n wi̱i̱ rieetdɛ ti bikɛ wä piɛth rɛyda, bikɛ wä wac bɛ wac ciaaŋda. Kɛ ɣöö bakɛ tekɛ nhök kɛ ɣöö bakɛ riet ku bakɛ liŋ. Ɛ liak a tekɛ ji̱ puɔth nɛy diaal in bi liɛŋ, ji̱ diaal in liŋ Gua̱di̱n. Bikɛ jakä ɣöö ba ciaaŋdiɛn. Amäni nɛy tin kɔ̱kiɛn ti kɛn ɛ cop bikɛ jakä ɣöö bi kɛn ɛ cop. Kɛ ɣöö bakɛ riet ɣöö bakɛ nyuak kɛɛl ɛ jɛ la tɛth lɔaacda. Ce̱tkɛ mëë cakɛ jɛ jek. Kä lesson in bakɛ liɛn ɣöö a tɛth ni lɔcdan. I̱ kɛ ɣöö i̱ canɛ kuäär Kuɔth i̱ canɛ jɛ jek ɛ jɛn ɛ dee kɔn rɔɔda liak kɛ jɛ. Gua̱di̱n ɛ jɛ la tɛth lɔaacda mɔ rɛy ŋɔaani diaal kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ liak a tekɛ ji̱ tɛn kɛɛl kɔ bi kɔ lɛ jakä rom bi cäŋ dɔ̱diɛn. Nɛy diaal a tekɛ te ŋɔaŋ kɛ kɛ cakɛ kueŋ nɛy te rɛydu Baba. Ɛ liak a tekɛ ji̱ Gua̱di̱n mi la min go̱o̱nɛ yɛ kɛ thuɔ̱k. A ɣöö thilɛ mi woc kɔ rɛy te rɛydu. Ɛn ɛ jäl kɛɛl kɛ ji̱ rɛy tɛth kä lɔaacda, rɛy jäth kä lɔaacda. Gua̱di̱n a thilɛ mi käm kɔ raar rɛy nyueenɛ danɛ mɛ. Gua̱di̱n a thilɛ mi woc kɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ jaŋni ciaaŋdu min thuɔ̱k kä bɛ te rɛyda kɛ ɣöö bi ɛ la̱t ji̱n ci raan ɛ dee mɛ luäŋ. Ɛ liak a tekɛ ji̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen. Ɛ liak a tekɛ Kuoth bi Kuoth kɔn lɛ jakä jek kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. A Kuoth Nhial a poth kɔn.